Bonjour mon cœur, comment ça va ce matin? Ah, c'est une bonne idée, tiens. Ouais, c'est une bonne idée. On va peut-être voir les oiseaux, les fleurs. Très très bonne idée. Ah bon? C'est vrai, il y a un stand de nourriture là-bas. Tu vois? Pas entendu, j'ai faim. Ça tombe bien. Oui, bah très très bonne idée. On se prépare, on met notre manteau et on y va. Oh là là, qu'est-ce que c'est beau! T'as vu toutes ces fleurs? J'adore, c'est romantique. Oh ouais. Ah, les petits oiseaux là-bas. Bon, ils chantent pas, mais ils sont trop mignons. Il n'y a pas de canard sur la mare. C'est dommage. Peut-être tout à l'heure. Alors, il est où le stand de nourriture? J'ai faim. Mais tu sais que j'ai un grand appétit et qu'en plus, je suis gourmande. J'y peux rien. Mais tu m'aimes quand même. T'es mignon. T'es trop mignon. Qu'est-ce que c'est beau. Tous ces arbres, toutes ces fleurs. Bleu, rose, rose foncé, blanche, violette. Magnifique. C'est très romantique. Tu sais être romantique, toi, quand tu veux. Alors, du coup, c'est quoi le stand de nourriture? Il y a sucré et il y a salé. C'est trop bien, ça. Bah, comme c'est le matin, je pense que je vais prendre du sucré. Oh, c'est vrai. Ah, j'adore ça. J'adore les chichis. Oh, bah, c'est ce que je vais prendre. Je vais prendre des chichis. J'adore ça. Tu veux me les payer? Oh non, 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 non. Non, non. Non, non. Je paye, t'inquiète. Tu veux me payer? Vas-y, si t'insistes. Ah bah évidemment, gros paquet. J'en mange beaucoup et comme ça, je pourrais partager avec toi. Et merci, mon cœur. Merci, merci. Quoi? Pourquoi tu rigoles? Mes yeux brillent. Mais j'adore les chichis. Je suis une vraie gamine. Tu sais quoi? Je t'emmerde. Et bah, puisque c'est comme ça, t'en auras pas. Et hop, voilà. Mais non, mais je rigole. Je sais que tu rigoles. Tiens, je vais y goûter. Trop bon. Je sais pas si je vais t'en donner. Ils sont vraiment bons. Ah, tiens, vas-y, je t'en donne. Parce que je suis mignonne et parce que je t'aime. Sinon, je t'en aurais pas donné. On va se promener autour des fleurs et autour du lac. Enfin, de la petite mare. Ah si, regarde, les canards, ils sont arrivés. Cool. J'aime bien les regarder. Faut faire attention, par contre, ils sont agressifs. Qu'est-ce que tu voulais me dire?
Tu voudrais qu'on fasse plus de sorties? Ben, il n'y a aucun problème. Tu me le dis et on y va. Oui, je sais que j'aime bien être casanière. J'aime bien être à la maison tranquille, mais j'aime bien faire des sorties de temps en temps aussi. Mais j'avoue que j'aime bien être tranquille à la maison, être au calme. Mais je sais qu'on n'habite pas encore ensemble. Bah oui, ça fait plusieurs mois qu'on est ensemble maintenant. Tu voudrais qu'on habite ensemble? Tu me fais une annonce là? Tu veux prendre soin de moi? Tu veux, tu veux me voir mal coiffée le matin? Euh, Bon déjà, t'as pas de tromperie sur la marchandise, je porte jamais de maquillage. Ouais, y a pas de tromperie sur la marchandise. Mais ça te fait pas peur, mon handicap, t'occuper de moi tous les jours, tout le temps. J'ai des soins aussi particuliers à faire. J'ai pas mal de rendez-vous. Ça te fait pas peur tout ça? Non. Non, parce que t'es bien avec moi. Arrête, tu vas me faire pleurer. Mais moi aussi, je suis bien avec toi. On s'entend bien, on se cherche, on se taquine. Tu me plais. J'adore faire l'amour avec toi. On est compatibles. Je voudrais personne pour rien au monde. Ouais, ouais. C'est vrai que j'ai une grande libido, mais c'est pas pour te déplaire. C'est bien ce qui me semblait. Attends, je mange parce qu'ils vont refroidir. Tiens, je t'en passe un. Vas-y. Alors, ils sont bons. Ouais, ils sont bons. Qu'est-ce qu'on disait déjà? Ah oui, on parlait que tu voulais habiter chez moi, c'est ça? Et que j'avais une grosse libido, c'est ça, hein? Oui, c'est ça. Non, ça me fait pas peur parce que je suis bien avec toi. Et puis, j'ai 24 ans. Il serait temps que je sois avec quelqu'un qui me plaît et avec qui je suis bien. Et c'est toi. Alors, que tu me fasses cette annonce, ça me, ça me touche beaucoup. Je m'y attendais pas. Et je pense aussi que c'est pour ça que tu voulais un joli cadre. Ouais, ouais. Ouais, t'as de la suite dans les idées. Oui. Bien, moi aussi, je vais vivre avec toi. Euh, Par contre, faut pas trop qu'on s'embrasse parce que sinon ça va m'exciter, tu le sais. Non, pas dans un lieu public. Non,
Même s'il n'y a personne, jamais dans un lieu public. Je suis ouverte, mais ça non. Pas dans des lieux publics, j'aime pas ça. Imagine si on me surprend la honte. Ah non, non, je suis pas du tout à l'aise, désolée. Ouais, je suis ouverte au BDSM, j'aime tout ce qui est SM. Mais alors ça, non. Fais attention parce que je vais te faire je vais te faire un autre tatouage. T'en as plein. Et je vais te faire un deuxième tatouage comme on dit. Même si t'en as plus que ça. C'est une menace? Non, non, non. C'est juste un avertissement. Tu voudrais en faire un autre? Et t'en as déjà plein. T'en as partout sur les bras. T'en as même sur le torse. Et tu veux faire quoi? Faire un tatouage en rapport avec moi? Oh, mais c'est trop chou. Je t'aime. Je t'aime très fort. Moi, j'aimerais bien faire des tatouages. J'en ai 2 en tête. Mais avec les piqûres et tout ça, je suis tellement douillette que je suis pas sûre de pouvoir supporter. Il paraît que c'est pas du tout la même sensation, mais j'ai pas envie de tester vraiment. Je suis hypersensible à la douleur. Et la douleur, je déteste ça. J'ai pas peur de la mort, j'ai peur de la douleur. Ouais, je sais, c'est bizarre, mais c'est comme ça. C'était une bonne idée de se sentir sur le banc. On va regarder encore un peu les canards. Je vais finir mes chichis et après on rentre à la maison. Enfin, on rentre. Non, on n'habite pas encore ensemble, mais tu m'as compris. Je t'aime, mon cœur. Mon amour, mon beau gosse à moi. Ouais, j'ai de la chance, j'ai un beau gosse, gentleman, avec une voix super sexy, juste pour moi. Ouais, j'ai de la chance. Tu peux dire pareil de moi? Ah, t'es trop chaud. Il faut vraiment qu'on rentre parce que on va finir par s'exciter tous les deux. Hein? Non, tu me fais un câlin. J'adore tes câlins aussi. Bon, après cette annonce d'aménager chez moi, je pense que c'est une très bonne idée et je pense qu'on est prêt. On n'a pas été trop vite. Ouais. Et tu me plais vraiment beaucoup. Un beau gosse. Et en plus, t'es là pour moi, tu prends soin de moi. On est compatibles sexuellement. Qu'est-ce que tu veux que je voudrais de plus? Et en plus, tu me taquines comme j'aime. On se taquine comme on aime. On a le même humour. Franchement, c'est parfait. Oui. On n'est pas fait.
On est parfait l'un pour l'autre. Tu as tout à fait raison. Oui, j'ai dit pas fait, oui. Tu te fous de ma gueule en plus. En fait, je retire ce que j'ai dit. En fait, t'es pas mignon et tu mérites une punition. Non, c'est pas moi qui mets les punitions, c'est toi. Dans tes rêves. Non, je t'aime. Ouais, on rentre à la maison. T'as raison. Attends, je finis les derniers. T'en veux? Il en reste 2. Tu veux finir? Et quand je mange, je fais pas toujours du bruit, hein. Tiens. Allez, on rentre à la maison. Regardez un bon film romantique. Et se rouler des pelles si tu veux. Mais pas trop quand même parce que ça va m'exciter. Qui sait? Peut-être que le reste de la journée sera électrique. Allez, on rentre. Je t'aime. Très fort. Mon beau gosse, mon amour. L'homme de ma vie. Je t'aime.